Hei hi All India Radio Aizawl ani Chanchinthar a chhir tu silian sang puya vaireng te le sai rang in kar kong pui lir thei pali impel thei tura lai zaw tu me ka lai chhir tu ram nei tu te chuan zang dom na pek thuen phut Forest Minister Puti Zelan tlung chuan Mizoram ram huldam doi omte hi hluthiama a cherelo nana ven hi mitin mo phun ani ati Prime Minister Narendra Modi and French President Emmanuel Macron chu an rama khokheng le ram kang me ka thei to pa puya tiam Win Khan India Thailand Joint Commission meeting voi ko na chu Bangkok atran ani Vaireng tere sai rang in kar kong pui lir thei pali in pel thei tura lai zaw tum me ka lai chiat tu ram nei tu te chuan zang na dom na pek thoyan phuta Win Khan kong pui lai zaw tu ram nei tu in zom khom pol Land Owners Association Shruai tu te chuan Kolosip District MJ Press Club a Chanchinthar bumit an koma hei huna hian NHID selin thakalta Julani Sambathuma ram nei tu te hna zang dom na Compensation Pack Tour Competent Authority for Land Acquisition CALA Kolosip District ko ta paisa anda to tun thlenga sem alani lo wanga anungoi lo thule pek thoen phu thuan soi NH parukna le zathum parukna Land Owners Association Shruai tu te soi danin an harsat nei Mizoram Sarkar ho tu te hnen an thlen to a hemi nu July ni som pathum khan kong pui la zo na thok tu tur NHIDCL chuam Kolosip District CALA ne na hian check in kong pui la zawin ati chiat tura ram nei tu te zang dom na tura da to thuan soya hetiang ani chunga Forest Department in kong pui atanga meter zariat huam chung an ram nia an hawa wanga compensation an lak tur an chan pol tur hren sak ani chu annungoi lo thuan soini ram nei tu pol hruai du te chuan harsat na an to mek chu sarkarin chin fel sak thoi se an du thuan soya NHID selin Kolosip District CALA ne na compensation tur paisa ada to chu tun thani li khan Revenue Department chuan sempal na anun peto ni nan soya hetiang ani chunga an hmalak nen omzia nei lo ani chuan na zo ka hmalak an hre dono thuan soya 4 lane kong pui lai tur 3 to 6 package form chung vaireng te le sarang in kara hian ram nei tu mi sangkha jasri somthum pangan oma hengzinga hian revenue pass nei mi zaruk somni puruk le VC pass nei mi sangkha ja pakuan omani Kolosip a press conference an nei zo hian an member kalkhom te chu Kolosip District MJA press club kota pungkhomim resolution an pasa an Aizawl nuwa press club atanga diakon DFO office peng thlengin kong an zo a an resolution chu Kolosip DFO P Margaret Elram chhnen azekin an thelut ani All India Radio Aizawl chu an ramin zelena ane kumsam sir pangana lomna azadi kamrit mhotsaf man meka Marchak State All India Radio Station le Dudarsan Kendra zongzong zinga thok thaber lo manadong Prasar Bharti Noya Northeast Zonal Directorate of All India Radio and Dudarsan chuan Northeast AIR le DDK te tan thalak le video comparison abot saya heta hian All India Radio Aizawl Station chu ti thabera puan ani a DDK Agartala andot ani mi pakhatin mei chile no te sei sakna video social media dar chu Mizoram Police on rang takin a chui zuya darkar somni peleral hmain poi khoi tu hi man chu ani thu voina police chu chona soi police te chuina talan danin social media sang sanga mi pui ti thinrim mm2 lo chu anate chui chiangin poi khoi tu hi chui chu ani a district special branch DSB ne na tanga thuan don vele siha police te chuan rang takin kut thak tu lalram din sanga kum somni panga apa SB gurung le siha ta tu chu a chen en an mana district sang police te thohuna thata ko wangin kut thak tu darkar somni peleral hmain man ni ta ani hetiang anu naw chunga kut thak le tharum thona hi na taka shem thei sualna ani ba ka aram ti mai bal tu thil ho thala tak ania hetiang thil mule ria chon rang taka police ne na report hin turin Mizoram Police on mi puite an ngen thuan soini laram din sanga hi si ha police station a kolani hnuin voin khan ko ta hruai ni a district zela dalu ngalani hemi chung changa hian tukin khan MJP headquarters hruai to OB te si ha SP chenna lengin thil thandan le andu na te an than boka MHEP le Lai Women Association sub headquarters si ha te point he thil thang endulo thu anno sei to bok ani tun thani ni tlaya si mui leibula che sual pulal fakzola chen kole fapa mal som kima tlongwe bota te pani zinga afapa zok mal som kima rong chu tuk in dar kule chan ve khan bui chali le noya mu ani sarang branch we me hruai tu te hne tanga thadon danin mal som kima rong hi tun thani nia an che cholna leng pui le tanga kilometer som pali borvel bui chali le noi tlongluya moni a mutu te hian we me te be pupin chomhadar som khan changsil kaya ruang hi lak chuani a luikama hian police in a ruang an endik nu a sarang PHC a postmortem examination ti ani a
sarang din tharwei me ten ruang thana hun mangin hunan man zo hian an chen na veng chaltlang le veng pan puyani heti ran ma som kima pa pulal fak zola chen ko ruang niarin chu leng pui lui chu a mutu anom nia hriatani a hei hi che vela women branch sang member tele police ten enzuin ruang mutu ina a hmuna hmuna a soile a che vel ba ka a ruang than thak na chin tura an rin zong zong an dap nuwa hmoni lova mi tlomngai ten an zong thun zom zelani pulal fak zola ruang mu to ni oma soinia wangin an pa fa vui theinan zanin dar seria vui tura ro mana siam chu apa jok ruang mu chungchang a chian ri lo wangin a fa pa ma som kima vui huna tan hiam daruk an ro man tak thu li liveng women branch radio te chuan an soi ani Forest Minister Puti Jalun Tlunga chu Mizoram ram huldam doi omte hi hluthiama a cherel onana ven him himitin mo phurna ani ati Voina State Medicinal Plant Board SMPB Mizoram Directorate of Ayush le College of Veterinary Science and Animal Husbandry Selesi Tangko Bot Sain Azadi Kamret Motsaf Noi Malang Peng Pakhat mitinin ram huldam doi olsam takan ne theina na ankot kaya chopchu sak Ayush apke dawar kharna in khom Selesi Veterinary Science College huai hota hethui minister chuna soya Puti Jalun Tlunga chuan Mizoram chung ramngo ate ram huldam doi chi sang tam hleya an department chon ramngo ti chereu si lowa heng ram huldam doi tele ramngo tanga mishing mamo mipuin tangkai takan man thina turin mala thina ti a pile pu tangin voin thlangin mizo te chuan ram huldam doi chi sang tangkai takin lo mang to thina dam doi dang te angin mishing taksa hung thalo ane velo wangin ram huldam doi khovelina warte tela hunokal zela he aina sign an lawar chodon ti ashia thiam theni ati bok Indiaram Zelena Champapak Voice of Siripangana den Sena Malak na Peng Pakhat Ayush Apke Dawar hi Kumkalta Supreme Bar Tha Khan Itana ni a Mizoram po Health Minister Dr. Alal Thang na Hovin Kumkalta Supreme Bar Tha Khan hon ani a COVID tripulian line ya wangin intina semarem lova chu wangin State Medicinal Plant Board Office atangin adwa piang tatan sem chu ani a Aizawl Ayush Hospital atangin sem chu ani bok Medicinal Plant chang sang som panga chu akmang tang kai tu tur mi zaruk ne na sem chu ani a thingtrek sem chu za thi Singhi sang sari za somnga pali ani a vointhang hian hector nga zawa hun ani Mizoram University Auditorium Modi at 20 Dreams Meet Delivery ti la khabu chungchang soi hawani soi hawna huna hian MZU Pro Vice Chancellor Professor Jagdish K Patnaik chuan honna thu toy soin he huna hian Indian Council of Social Science Research Honorary Director Professor Barigati Panda Indian Institute of Mass Communication IIMC NERC Regional Director Puelar Sailole MZU Department of Political Science Ami Professor J Dongelten Thurbik Nein Thu an soi ani United Lai Mara Chakma Congress Committee chuan Mizoram Pradesh Congress Committee chu Mara Autonomous District Council MADC Congress MDC te chunga zangana lan tir turin an ngen United Lai Mara Chakma Congress Committee te hi Nimin Khan Nongkai Lai District Congress Committee officer thu khomin MPCC in party dang thopui nei lo turati laya MADC Congress MDC le MNF MDC 10 Congress kai hroi sarkar an din chungchanga United Lai Mara Chakma Congress Committee chuan Central State Autonomous District Council ate Congress kai hroi sarkar din lo na aram me puiten an tuana sathi nin an soya MADC apo mi puite torna thlen nan Congress party kai hroi sarkar din chu mi pui hmang ena tanga chhuak ani awangin MPCC an MDC te party dang thopui lo turati chu anjom thelo wangin mi pui hma khwa thlir chungin MPCC chuan MADC Congress MDC te chunga zangana lan tir turin nge na an le khai voin khan MPCC hroi tu te hne na an thonani members of nipang omna MADC in khan pui hunung bara khan Congress chuan member pali nein MNF in pakwa BJP in som pani an neya hunanga machan sarkar pian mai thelo hnuwa Congress le MNF ten sarkar in tom siamin Congress member Pais Malvina chu chief executive member tan khan ani Chanchinthar hi All India Radio Aizawl tanga puan ani Prime Minister Narendra Modi chuan Nimin Khan French President Emmanuel Macron chu telephone manga bia in France ramin khokheng le ram kang na stak atorme ka theito papui atiam External Affairs Ministry thu danin hroi du pani te hian an thodun sang sang an soidun poka hengzinga hian ral thom lama project an nei tele civil nuclear energy lama an thodun te tela khovel ram dang thil theng mek po soidunin cheitur kham khop nei tura harsat na sang sang omte an soiduna tun naya India France strategic partnership noya an thodun na chakle thuk zel chu alungo thla kan ti thun soya hunokal turana sazoka thodun zel an rel bok ani Voin Khan India Thailand Joint Commission meeting voi kona chu Bangkok atanani a heun hi Thailand Deputy Prime Minister le Minister of Foreign Affairs ni bok Don Pramodunal le Minister of External Affairs Dr. S. Jaishankar te chuan kai shuaya Nimin Khan Dr. S. Jaishankar hian Thailand hi thlenga
Bangkok ka India mi cheng te muin New India na thlen chin le ma chop te so in India ma suna tura an thon hok zia te atar langa he bakan India Thai Chamber of Commerce ten he hunan bo khoi hota wanga lomamati thua soibok ani Chanchinthar serti topna na tlang pui vaireng te le sarang in kar kong pui lir thei palin pel thei tura la izau tum meka lai chia turam nei tu de chuan zang dom na pek thoen phut Forest Minister Puti Jelen tluang chuan Mizoram ram huldam doi omte hi luthiama cherelo na na ven himi mitin mo phun ani ati Prime Minister Narendra Modi chuan French President Emmanuel Macron chu an rama khokheng le ram kang meka thei to pa puyatiam Voin Khan India Thailand Joint Commission meeting voi ko na chu Bangkok ka tran ani chu te zong chu Chanchinthar kan pon thei chu ani